Nyob zoo txog ib tsoom mloog me tub me nyuam los puas yog ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws hmov tshib tshua txhua leej txhua tus sawv daws. Hnub no kuv yuav los mus piav txog ib zaj uas neej neeg uas yog neeg vwm. Ib zaj neej neeg vwm no no mas nws tshwm sim rau lub yim ceeb uas xyoo 97, tsis ntev no ntag los. Mas muaj lawv cuab Hmoob ntawd mas yog yawg uas Swm Theeb Thoj ntawd, nws muaj ib tug ntxhais paj mam li yog 18 xyoo, tiav nkauj lawm los ib tug ntxhais no mas nws pib tiav nkauj txawj ua teb, ua li tej laus hais muaj muaj xub ntiag lawm ntag, ua nraug nyias nyias lawm ntag. Tus ntxhais no yog ib tug ntxhais muaj caj nroos uas plhu xyoob xais, uas dawb mos nyoos uas zoo nkauj rhib ntag, cev teeb tim tsawv uas zoo nkauj kawg nkaus, ua rau tej tub lag tub hluas leej twg tuaj pom yeej yog nyiam kawg nkaus li. Ces yog li no ces lub zwm txwv uas xyoo ntawd kiag, ces thaum lub caij uas neeg pib ncaws teb yeeb yom zaws ntawd mas nyob rau lub zej zog uas muaj tus ntxhais no, yawg Swm Theeb Thoj tus ntxhais no no mas nyob rau sab uas qaum teb, nyob rau sab Phoos Xaj Lis qaum teb lawv lub zos Tsua Liab, sab puag pem, toj toj siab puag pem. Mas lub sij hawm ntawd neeg tab tom ua yeeb yom zaws. Mas yog li no mas yawg Swm Theeb Thoj ntawd nws tus ntxhais ntawd lub yim txwv ntawd thaum lub 9 hlis ntuj ntawd no ces nws tseem, tus neeg no yog ib tug hluas nkauj ntxhais zoo nkauj ces neeg los kuj cav, neeg los kuj qhuas, ces yog li no ces tos luag tej laus txiv piv txoj lus tias neeg qhuas ntau mas dab qhuas coob tsis tau. Ces yog li no ces neeg kuj cav nroo nreb hais tias yawg Swm Theeb Thoj no ib tug ntxhais yog ib tug ntxhais uas nquag ua liaj ua teb thiab ib tug ntxhais uas zoo nkauj lus mos lus muag, ces ib tug ntxhais siab zoo. Ces yog li no thaum lub 9 hlis ntuj ntawd ces ua rau tus ntxhais no rawm qaug zog luj luas, ua rau tus ntxhais no tseem nkees luj luas, uas tsis xav mus ua teb, tseem pib kho siab khuj khuav uas mus rau tom tej teb los txawj hais kwv txhiaj ua ib taug kev xuav kuj kaub taug kev. Ces yog li no ces ua rau tej niam tej txiv yawg Swm Theeb Thoj lawv los kuj tsis paub txog hais tias yog li no cas hnub no kuv tus ntxhais ho yuav pauv xim los puas pauv yeeb yam es txawj kho siab. Ces li no ces xav ces tej tub tej ntxhais thaum lub yim txwv ntawd ces nyob rau pem toj siab raws npaj npaj noj ces tej tub tej ntxhais tsis tau txawj ntse li lub yim ceeb tam sim no ces tsuas yog muab kwv txhiaj los mus hais taug kev lauj, xuav taug kev muab raj muab ncas, xuav taug kev ces tsuas xav ces ntshe tej tub tej ntxhais loj tiav nkauj tiav nraug lawm ces yog li no ces ntshe tej me nyuam nws kho siab nws lam hais kwv txhiaj taug kev tej xwb no ces tsis paub txog hais tias yog li no no mas tus ntxhais no nws twb muaj uas dab los yuj tau lawm no. Mas tus ntxhais no lub npe hu ua Maiv Kab Thoj no na. Yog li no ces thaum Maiv Kab Thoj no nws los mus muaj dab los mus yuj tau nws lawm no ces thaum no ces tsaus ntuj thiab tsis tsaus los tsis paub li, nws yuav mus liaj mus teb tab tsaus ntuj los nws cia li mus li lawm thiab. Yog li no ces thaum uas hnub uas los mus kawj kiag los mus dab vwm los mus nkag kiag thiab muaj cov dab ntxoog no los mus yuj kiag tau ces thaum no ces tus ntxhais no nws mus liaj mus teb ces yeej hnov nrov kuj khuav tom tej ntug kev uas yeej hnov ruj xuav li no na. Ces thaum lub zwm txwv ntawd ces kuj ua rau uas cov mus khub uas nrog tus ntxhais ntawd mus ua teb mas kuj yog ntshai kawg nkaus, tab sis yog nws lawm no ces dab los yuj nws lawm no ces nws tsis ntshai, nws cia lam tau lam hais lus rau tom tej ntug kev, ua teb los lam tham lus rau ntawm tej luag teb lawm mas ua rau kuj yog cov muj khub los puas yog cov phooj ywg uas ntxhais ua ke no kuj yog ntshai kawg nkaus li. Ces lub zwm txwv ntawd ces dhau kiag ntawd los mus tsis ntev rau tom qab no, ib nyuag tog hli ntawd kiag rau tom qab no ces thaum ntawd ces lub zwm txwv ntawd ces thaum ntawd ces cov yeeb uas tab tom ua tis ntxias zom zaws ntag na. Uas neeg tab tom dob uas cov yeeb ua tis ntxias zom zaws, lawv nyob teb chaws toj toj siab no mas yeeb zoo zoo, ho tej me yeeb mas hauv paus ntswj qwb qev ho Tej me zaub ntsuab mas zoo zoo xyaw nqaij nws ntag na. Lub zwm txiv ntawd ces yog li no ces thaum no tus ntxhais ntawd Maiv Kab Thoj ntawd twb yuav tsaus ntuj paj mam li 5 moos thaum uas hnub dai npoo ntuj ncuv ces tus ntxhais txawm hais rau uas niam Swm Theeb Thoj yog nws niam hais tias kuv yuav mus pw pem teb tso, tag kis kuv yuav sawv ntxov ntxov es nim no tshuav ib nyuag koog quav kws ces kuv yuav mus txiav qhov quav kws no tso. Neeg twb pw teb yeeb coob coob ces txiav qhov quav kws no tso peb yuav dob cov yeeb ntawd ua tis ntxias zom zaws. Yog li no ces niam Swm Theeb Thoj ntawd nws kuj xav tau tias tej zaum nws tus ntxhais los yeej ib tug ntxhais nquag thiab yeej tiav nkauj ntsug lawm. Ces yog li no pem teb yeeb los twb muaj neeg pw coob coob thiab cov kwv tij los pw pem thiab ces nws mus nws ces yog li no ces kuj tsis yuav xav txog hais tias thaum ntawd yog thaum uas cov dab ntxoog dab tso ntawd los mus yuj kiag yuav coj nws khiav hmo ntawd. Hmo ntawd ces yog hmo uas hmo ntawd kiag rau yuav txog hmo ntawd uas hnub uas ua ntej kiag ntawd thaum tsaus ntuj kiag ntawd mas aub tom ntsuaj qees ho tsaus ntuj zuag ces aub yeej tom nram tej qab vaj tsib taug uas ntawm yawg Swm Theeb Thoj ntawd tej qab vaj tsib taug mas aub tom phuam pem dhev xwb na. Yawg Swm Theeb Thoj ntawd nws kuj yog ib tug neeg uas maum pha tua nqaij, nws kuj muaj ib paj dev uas caum nqaij keej mas ua rau nws cov dev uas nws khi rau ntawm tej mus kaum mas yeej yog tom dhuam pem dhawv ho ntiaj tej me hlua tshaw hlau khim dev ntawd nrov npi npeeg xwb ntag, mas kuj ua rau cov tsev nyob ib puag ncig ntawd kuj yog ntshai kawg nkaus. Ces dhau kiag hmo ntawd los mus rau tag kis ntawd thaum tsaus ntuj kiag uas 5 moos li puag ta kuv nyuam qhuav hais tag nrho ntawd ces yog li no ces tus ntxhais ntawd nws tseem muab nws hais li rau nws niam tag ces nws yuav mus pw saum teb yeeb ces yog li no ces nws tseem muab nws tej khaub ncaws coj los mus tais tsuag tsuag, muab tej me tshuaj txhuam hniav tej me khauj piab tas plhu coj los mus tais tsuag tsuag tej me zuag ntsis plaub hau tej me tsom iav ntawd los mus tu kiag rau hauv kawm ces ntim kiag ib nyuag qhov txhuv rau hauv kawm. Ces nws mus dua pem teb lawm ces lub sij hawm ntawd lawv cov los teb zom zaws los txog tom kev ces twb ntsib tus Maiv Kab Thoj ntawd nws tuaj lawm tiag. Ces yog li no ces thaum nws mus kiag dhau plaws ntug zos rau tod li thaj tsam li ntawm uas ob tsem kev ces cov dab ntxoog dab tso ntawd dab poj ntxoog ntawd ces los mus yuj kiag nws ces nram qab zog nrad no ces muaj ib lub nyuag roob nrad no ces nws yog uas lub zos ntawd ib lub roob toj ntxas nyob rau nrad na. Ces sab pem no ces yog kev mus teb yeeb, sab tod no ces yog kev mus teb nplej, ces sab nram qab zog nrad no ces yog ib lub roob toj ntxas uas ntxa pawg pes lug ntxa tshiab ntxa laus na. Ces yog li no mas lub roob toj ntxas nrad mas cov me nyuam yaus thiab cov laus uas siab me twb tsis tau taug luag mus thiab os, ntxa ntau heev. Ntxa txwj ntxa laus ob pog peb yawg ob txheej peb tis ces yeej tshiab tshiab laus laus nyob nrad ces ib lub roob los kuj yog tsaus tsaus hav zoov laus tsaus tsaus txias txias thiab na. Mas yeej tsis tshua muaj neeg cuab kav nkag rau nram lub roob toj ntxas no thiab. Ces yog li no ces tus Maiv Kab Thoj ntawd ces thaum no nws mus txog rau tom ua li dhau ntug zos li ob nyuag tsem kev tod ces nws thiaj li, thaum nws cov dab coj nws los mus phua lub uas roob toj ntxas ces nws cia li khiav pem los mus ces los mus dhau plaws zos ces nkag plho nram roob toj ntxas lawm. Ces yog li no ces ob tus ntxhais ntawd mus tau ib hmo pem teb lawm, ua cas tsis pom tus ntxhais ntawd. Tag kis rau ntawd niam Swm Theeb Thoj lawv qab mus txog pem teb los tsis pom tus ntxhais li. Mus xyuas tej me cub tawg los nphob xwb xuav tsis pom hneev taw li. Yog li no ces mus ab tsam no hmo tus ntxhais tuaj ces ntshe tus ntxhais tsis tau luag pw ces ntshe mus nrog cov niam ntxawm txiv ntxawm pw tid lawm. Mus xyuas zoj ib thaj tsam uas cov niam hlob txiv ntxawm uas cov muam phauj yawg laus lawv pw ib thaj tsam teb yeeb sib puas ciam ntawd los tsis pom li. Ces yog li no ces tus niam uas Swm Theeb Thoj ntawd poob siab nthav ces yog li no tsis pom tus ntxhais es twb tuaj lawm tiag tiag ua cas ho tsis pom thiab. Yog li no ces niam Swm Theeb Thoj ntawd thiaj rov los mus tsev ces los mus hais rau yawg Swm Theeb Thoj na, yog li no mas tsis pom tus ntxhais pem teb, nrhiav tag li ib thaj tsam puag ncig uas cov niam ntxawm txiv ntxawm niam hlob txiv hlob uas cov ua teb ua ke no tsis pom li lawm, lawv los yeej tsis ntsib tus ntxhais li thiab. Yog li no ces yawg Swm Theeb Thoj ntawd thiaj li nim no ceeb toom kiag rau cov txoov kav pov tswj zej zog hauv, cov thawj coj zej zog hauv, niam zej txiv zos hauv, kom ceeb toom rau cov tub lag tub hluas los pom lub zej zog hauv cov phooj cov ywg txhua txhua yim kom pab nws mus soj ntsuam los pab nrhiav nws tus ntxhais lauj. Nag hmo tuaj mus teb lawm ces tsis pom li lawm lauj. Yog li no mas xyov puas yog ua li cas lawm. Xyov puas yog kuv tus ntxhais no zoo nkauj es muaj neeg zij lawm tsis tau tuaj tshab xo los ua li cas li lauj, los xyov puas yog nws ua li cas lawm. Ces cov neeg zej zog thiab cov uas kev txwj kev laus tias ua li koj tus ntxhais ne tau ib lub zwm txwv no, koj tus ntxhais puas muaj yeeb yam txawv txav li cas mas tsis paub, tab sis ntu no mas kuv tus ntxhais taug kev mas yeej xuav kuj kaub, nws ib leeg los nws tham nws lus lauj, ua teb los hais kwv txhiaj ua ib lauj no ces yog li no mas lawv cov neeg txwj neeg laus uas neeg ib txwm ntawd luag paub txog. Ces yog li no ces lawv ntaus siab yau lauj, ces lawv txhij kwv txhij tij lauj, txhij zej zog hauv mus nrhiav lauj. Ntawm lawv lub zos Tsua Liab na, lawv kuj muaj neeg coob thiab, kuj paj mas li ntawm li thaj tsam li 40 tawm yim thiab xwb na lub zos ntawd nyob puag pem roob ces cov deb deb npaj npaj nauj ces hais tias tsis coob los thaud ces li no ces kuj yog coob lawm thiab, zos npaj npaj nauj ces yog li no ces lawv nrhiav lauj, thiaj li mus nrhiav qab ze hauv zos lauj, ces hnub ntawd lawv nrhiav tau peb hnub thawm tho, ces sawv daws tsis ceev faj hais tias tsam niag dhia ces roob toj ntxas tid los niag sawv daws tsis tau luag ces sawv daws tsis mus tid lauj. Ces yog li no ces thiaj txhij kwv tij neej tsa hauv zej hauv zog ces sawv daws tus coj dev los coj nqa riam nqa phom, txhij cov thab ham hauv zej zog, lub zos ntawd los muaj ib koom thab ham nyob ntawd thiab lub tsim txiv ntawd. Ces li no ces thiaj li mus xyuas ces pom Maiv Kab Thoj ntawd lub kawm dai puag tim roob toj ntxas, muaj ib tauv pos kav theej hmab sib lig nqas uas ntxhov kawg nkaus. Ces ntawd txog ntawd uas lub roob toj ntxas ntawm qab zog ntawd no ces muaj ib tug ntoo, nws ncau kiag ib nkhib uas muaj ib tug ceg ces pom Maiv Kab Thoj ntawd lub kawm nws muab khuam zoo cia rau saud, cov khaub ncaws nyob zoo zoo rau hauv, tej khoom nws tu nyob zoo zoo rau hauv. Ces yog li no ces lawv paub tias qhov no lauj yog tus ntxhais li khoom tiag lauj, ntshe tus ntxhais no tsis yog neeg yuav lawm lauj, tus ntxhais no ntshe yog dab yuav lawm lauj no ces lawv mam li nrhiav ces nws dab coj los xyov puas yog poj ntxoog coj lauj, dhia uas tej tauv pos kav theej uas tsob pos kav theej uas ntxhov ntawd, cov me sab kav theej mas sib lig nqas dhia kiag ntawd tshab plaws sab nrad, ces pom Maiv Kab Thoj ntawd xais khau poob rau sab nrad. Ces lub zwm txwv ntawd lawv cov uas lawv mus taug thiab lawv mus nrhiav ntawd ces kuj yuav ua rau lawv ntshai kawg nkaus. Muaj tej qhov av mos ces ntsia ces muaj ntsis pom ib kuag hneev lwm yam thiab no ces yog li no ces pom tej tus hneev taw txawv txawv thiab. Yog li no ces paub tau hais tias ob tus ntxhais no mas tsis yog neeg coj lauj, tej zaum yuav raug dab tsov dab poj ntxoog coj lawm. Ces yog li no ces sawv daws nrhiav tau peb hnub ntawd thawm pem tho tej lub qab zeb siab npaum li cas los tsis nqis li ntag na, tus ntxhais Kab Thoj no dhia xwb lauj. Tej lub qab tsuas qab tsag dej uas siab npaum ru tsev lawm dhia nrov poog rau hauv koj ntsia yeej tsis ntog li ntag, ces yeej sawv tsees lawm thiab xwb ntag. Ces yog li no ces lawv nrhiav tau peb hnub thawm tho ua rau uas nim no yawg Swm Theeb Thoj ntawd ib hnub no nws tua ib tug npua rau zej zog noj, ib hnub no nws tua ib tug npua rau zej zog noj, qhov fiv yeem los fiv yeem npaum, fiv dab los fiv dab npaum. Ces sawv daws tag nrho zej zog sawv daws nrhiav tau xya hnub ib vas thiv tsis tau li na, tsis tau tus Maiv Kab Thoj no li. Ces yog li no hnub tag thiab hnub kawg ces nrhiav nrhiav tsis tau lauj, kawg ntuj tag teb kawg, nrhiav tas li tej qhov uas sawv daws nrhiav tag ntawd tsis tau li. Ces twb txog los lub caij uas sawv daws nthua nplej zom zaws, uas thaum cog nplej tag nthua nplej zom zaws ntawd, ces nws khiav no mas khiav lub caij uas sawv daws dob yeeb zom zaws, ces mus rog rau lub caij uas sawv daws no twb nthua nplej zom zaws ntawd lawm no ces, thaum ntawd ces muaj ib co niag uas tub lag tub hluas lawv mus plob hav zoov, ces lawv mus txog pem tim ib lub kwj ha uas tais tais uas lub kwj ha ntawd lawv mus plob uas muaj nyuag txiv uas nim no qhib lauj, muaj nyuag txiv ncuav pias lauj. Tej no ces dais npua teb noj noj, muaj nyuag txiv kuj yem lauj, txiv toov laj lauj, npua teb dais noj noj ces cov no lawv mus plob ces lawv mus txog pog tim uas muaj ib tsob uas toov laj qis qis uas ntxhov ntxhov tsaus tsaus ces sab pem toj pem nws muaj ib tsob txiv toov laj uas ncw ncw uas mab noj noj thiab. Sab nram hav nrad ces nws muaj rau ib tsob txiv ncuav pias uas poob zeeg tshaws rau hauv uas npua teb noj noj kab lwj ntxuas ntxaws thiab. Yog li no ces tus tub hluas ntawd, tus txiv neej tub hluas ntawd tseem mus ua txaj ces tseem mus ua txaj tso yuav los mus zov ob tsob txiv no seb ib ntsis seb mab thiab npua teb puas los ces nws mus txiav tsob uas nim no uas toov laj ntawd cov nplooj ntawd coj los mus thaiv lub txaj rau saud kom ib ntsis npua teb los los txhob pom, ho mab tuaj noj txiv txhob pom ces nws mus txiav ces nws mus pom rau tus Maiv Ntxhais Kab Thoj no ces nws los mus nkaum rau hauv ib lub hauv paus toov laj uas ntxhov ntxhov los mus nyob tau ib qho chaw du lug hauv ces nws los mus tag lub neej txoj sia nyob rau hauv lub hauv paus toov laj hauv. Ces thaum no lawm ces mam li, nws kuj yog ntshai kawg nkaus mam li los mus ceeb toom rau pem zos. Thaum ntawd tus Maiv Kab Thoj no ces nws twb los mus puas lub neej txoj sia rau hauv ces nws twb los mus lwj tag rau hauv, ua zuav ua zis rau hauv tag lawm, ua tib pag rau hauv lawm xwb, tsuas yog paub hais tias cov khaub ncaws hais tias yog no ces mam los mus ceeb toom rau pem tom zej zos ces cov niam cov txiv kwv tij zej zog sawv daws mam li tuaj ces mam li tuaj muab nws faus rau thaj chaw ntawd. Ces los mus thaum Maiv Kab Thoj no tuag tag lawm ces los mus puas txoj sia no tag lawm ces rau pem zos pem ntawm zos kiag ces tej aub tej thiaj tsis tom ncig qab zig hauv zos lawm. Mas qhov no yog ib zaj neej neeg uas neeg dab los coj neeg tiag tiag, ntawm qhov muag tiag tiag. Mas kuj yog ntshai kawg nkaus lub zwm txwv ntawd mas ib tsoom me tub me nyuam los puas ib tsoom hauv neeg hauv zej zog hauv yeej tsis tau luag mus teb li, mus tom tej teb yeej pom hneev, pom ntxoog, pom hneev tsov, pom tej tus hneev zoo nkaus hneev aub loj loj, pom tej tus hneev ko taw neeg tab sis me me. Mas yog li no mas tsis paub ces noog tej laus lawv tias tej hneev li no ces yog hneev tsov hneev poj ntxoog hais li no xwb. Mas ib tsoom mloog sawv daws, me tub me nyuam sawv daws los puas ib tsoom kwv tij neej tsa hmov thiab tshua sawv daws, yog sawv daws ho hnov lawm los sawv daws muab mloog ua kev lom zem thiab ho ua kev paub thiab. Kuv zaj neej neeg no los mus xaus tias li no, ib tsoom mloog sawv daws, kwv tij neej tsa hmov thiab tshua sawv daws, yog nej ho tau hnov lawm ho pab txhawb nqa kuv tus hais thiab, kom tom ntej no kuv muaj siab hais thiab, pub rau sawv daws ua kev lom zem thiab. Yog ib tsoom me tub me nyuam los puas ib tsoom mloog nej txhua tus sawv daws, yog tau mloog zaj sab sij huam no lawm los kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo thiab txhob ntsib tej zam zoo li no thiab. Tom ntej no muaj dab tsi los peb ho sib ntsib txuas ntxiv mus, kom sawv daws noj qab nyob zoo txhua leej txhua tus.